Гәырӷьарыла иҭәын иахьа иԥшьоу Мықә ашҭа, иқәыҩуан аԥсуа ашәақәа. Ана-ара абжьы хаа рхылҵон аԥсуа милаҭтә музыка рҳәагақәа. Акультуреи анапҟазареи ирызкыз афестиваль еизнагеит Аԥсны араионқәа хәба рахьынтә 120-ҩык инарзынаԥшуа аиҳабыратә классқәа ирыҵанакуа аҵаҩцәа. Урҭ рзы еиҿкаан еиуеиԥшымыз амастер-классқәа. Еиҳарак ашкол хәыҷқәа ирызкуп, хықәкыс иамоуп аҟазара дырбара, Аԥсны аҟазара рыларҵәара, ҳхәыҷқәа иалырхырц наҟ-наҟ рыԥсҭазаараҿы азанааҭқәа. Уажәы бзиа ирбоит зегьы еиҳа аҵараиурҭақәа рҭалара, нас ахыԥшаара цәгьоуп хәыҷык, аусурҭа ҭыԥқәа цәгьоуп. Аҟазараҿы еснагь ауаҩы ихы иԥшаар илшоит, ихы ныҟәигар илшоит, убри азыҳәа ахәыҷқәа ирымазароуп иалырхыртә еиԥш. Убри аналырхуа, иалаԥшны иалырхыроуп, дара иргәаԥхо. Убри иадкыланы, еиҿкааны иҟаҳҵеит, еиуеиԥшым аҟазарақәа абра ицәыргақәҵоуп. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ирбо ргәы иахәап, рхы иадырхәап ҳәа. Аԥсуа идоуҳа, икультура, иқьабз, иҵас иаҵанакуа ахәыҷқәа ирбаз даара ирацәоуп, ираҳаз рацәоуп. Убри аҟынтәи ари ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахәыҷқәа зехьынџьара рхы алархәра иаҿуп, макьана азыҳәан даара иргәаԥхоит аиҿкаашьа, зегьы-зегьы, нас, аԥсуа итрадициа ишақәшәо ала убас иҟоуп. Дасу алшара иман ихы ԥишәарц иаҳа иара ицааиуаз ахырхарҭаҿы. Афатә ҟаҵара иаднаԥхьалаз рацәаҩхеит, ахәыҷқәа аилаџь шыруа ддырбеит, арԥарцәа рыбжьарагьы иҟоуп акҿаҩра иазҿлымҳахаз. Ҳара абысҭаура ҳаҿын, ус иаҳдыруеит, иҟасҵалон. Хаҭала аилаџь ухьазма? Ааи, сухьан. Аилаџь сухьан аҩны. Аха аус ус имариаӡам. Ацхыраара сҭахӡам, схалагьы зуеит. Сан слыцхраауеит, зны-зынла аус анылуа абысҭа ҟасҵахьеит. Аҿар рҟынтә ирацәаҩхеит асахьаҭыхразы агәазыҳәара аазырԥшыз. Ирызцәырҵуан азҵаарақәа, иубаратәы иҟан ирыдгалаз аус ргәы шазыҳәоз. Аԥсуа герб. Зегьы иалырхит аԥсуа герб. Асахьаҭыхра усҟак бзиа збаӡом, аха схы ԥызшәарц ус баша салоуп. Раԥхьа ахқәа ҭаҳхуеит, нас агәҭа ҳалагоит аҭыхра. Ировно ианиааларц азы ииашаны. Асахьаҭыхра ахырхарҭа иамариашаны қәҿиарала аус ауан алекциақәа ирызкыз акәакгьы. Аҿар ирзеиҭаҳәан еиуеиԥшым ажәларқәа Аԥсныҟа ишықәнагалаз, аԥсуаа рҿы ахәыҷқәа рааӡара апроцесс ҷыдарақәас иамаз. Убасгьы ирзаԥхьеит аԥсуа жәытә хәмаргақәеи жәлар рырҳәагатә инструментқәеи рҭоурых атәы. Анаҩс ашкол хәыҷқәа идырбан аԥсуаа рҵаси рқьабзи атәы зҳәо ажәытә рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Урҭ зегьы ари аусмҩаԥгатә азыҳәан хаҭала аҳәынҭқарратә музеи аҿынтә иааган. Ара еиҳараӡакгьы иаарԥшуп асырҭа, асырҭа иадҳәалоу зегьы амаҭәарқәа, иара убас аԥсуаа иҟарҵоз, рнапала иҟарҵоз, абақәа зегьы, зегьыҵәҟьа акәым, аха идҳарбаратәы абра акәасқьаҿы иааҳарԥшит. Ари жәбоит, нас, шәахахәаԥшуа, нас, акәасқьаҿы иҟоуп асас дахьрыдыркылоз есымша ирхыҩны ихааз абри ауада, ирхыҩа ҳәа, нас, ус сарҳәеит, амузеи аҿы инеи, нас, абри аинтерес зҵоу ауарҳалқәа роума, акадыршәылақәа роума, ахырхәақәа роума, аорнаментқәа иаҳа иӡырганы иаарԥшра азыҳәан. Акерамика аус адулара, уи ииашаны ишазнеитәу, анышә аԥшь иалхны анапкымҭақәа рыҟаҵара, нас урҭ иахәҭоу асахьақәа рынҵара уҳәа, абарҭ ахырхарҭақәа рҿы қәҿиарала аус руан ашкол хәыҷқәа. Алабашьа шыҟоу уасҳәап. Абра хәыҷык ишәпазароуп, абрахь ипазароуп, избан акәзар итырруазароуп. Умныҟәо иларсны џьара акы уааҵахаргьы, иԥсымҵароуп. Иԥҵәар абахә угеит ауп, иԥымҵәакәа ианыҟалагьы ухы иухәоит. Убри азоуп аригьы. Иахьӡ здыруани? Иахьӡи? Ахаҭагьы бдыргоит, аха иара иахьӡи? Ахырҩынтәы. Ахырҩынтәы ахы ҩбаны измоу. Ари ацәоуп усгьы. Аура иамоу удыруа? Абри ауп. Ари абри иахьӡи? Убри ахьча илабашьа. Иҟаиҵои ахьча? Ахьча аџьмақәа дрыцми? Алаба икуп, иҟаиҵои? Уажәы аџьма икыр иҭахуп. Уара унеит, ма уасоума аџьма аухәоит, дыҩнашьҭаланы икума? Изкӡом азыҳәа иҟаиҵои? Ас ныҟаҵаны ашьапы инаҵаршәны, ари абжьы ашәоит. Ари абжьы ашәеит, ибжьыӡӡом ашьапы. Ажьира апроцесс акәзар, ихнахыз рацәаҩхеит. Арԥарцәа реиԥш, азҿлымҳара бзиа аадырԥшуан аҭыԥҳацәагьы. Ажьира ус сара уаҳа снапы адсымкылаӡац, ирҳәоит ажьира ҟазҵо ахацәа роуп ҳәа, аха сара ӡӷабла ҳасабала уажәы иҟасҵеит, исылшеит ҳәа соуп, исдырбеит ишаарҵо, даара исгәаԥхеит, аԥышәа сымаӡамызт, аха исдырбеит ишыҟарҵоз, убри азыҳәан ҭабупгьы расҳәарц сҭахуп. Анаҩстәи ахырхарҭа ахыци ахәымпали рыла ахысра иазкын. Уи аԥсуаа рҟны ахы шыҵнахыз, ахыц зеиԥшроу ахқәа, иара злырхуа уҳәа атәы рзеиҭаҳәан аинтерес змаз аҿар. Ианакәызаалак ас еиԥш аныҳәақәа рҿы ҳхы аналаҳархәа, ҳара зегь рышьҭахь ҳаилгоит, ианыхәлалак, избанзар убас ргәазыҳәоит, иргәаԥхоит ахәыҷқәа иааиуа, ҳаргьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа еснагь ҳазыхиоуп. Иаҳҭахуп раион цыԥхьаӡа ахәыҷқәа ирымазарц убри аҩыза алшара, иааины ахыци ахәымпали ала ихысуа. Аҷкәынцәагьы ирықәҿиоит, аха аӡӷабцәа даара ҳдыргәырӷьоит. Ахыци ахәымпали ала ҳхы ԥаҳшәеит, ҳҩызцәеи ҳареи ҳахәмаруан, даараӡа иаҳгәаԥхеит, ибзианы интерес аҵоуп. Уаанӡа ухы ԥушәахьазма? Ааи. Иаба? Аекскурсиа анымҩаԥаҳгоз Гәдоуҭа ҳхы ԥаҳшәахьан уагьы. Уажәы аҩбатәи раан усоума? Ааи. Хәыҷык агәҭа исзақәмыршәаӡеит, аха аганахь исцәцеит. Амилаҭтә традициатә хәмаррақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол хәыҷқәа идырбан ахәмарра ахылԥахас. Аиааира ҳазгандаз ҳәа иазықәԥон. Ари нас ахәмарра қәыԥшцәа рыхәмарроуп, ахылԥахас ахьӡуп, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәа хәмарыр ҟалоит. Хылԥахас иарахьӡ ахаҭа иаҳәоит ахәмарра закәу, ахылԥа ахԥааны рҭыԥ аҟынӡа игьежьыроуп, ибжьоуп уа 5 метрак, ихызԥаауа имоуп 5 метрак, ишьҭалан иааиуа имоуп 10 метрак. Абарҭ абжьаӡарақәа ирылагӡаны иаҳа ақәҿиара аазырԥшыз ҳәа дыԥхьаӡоуп, ибзианы ииҩуа ихьӡын ахылԥа зку, икьысыз ауаҩы даиааиуеит ҳәа иԥхьаӡоуп, нас акомандақәа рҭыԥ рыԥсахуеит, убри алагьы еилҳаргоит аиааира аанызкылаз. Ахәыҷқәа интерес рзаҵоуп, аиаша азыҳәаны, алахҿыхрагьы ацуп, нас ирызгәамҭаӡакәа иаланагалоит иара. Аиҳарак ари хықәкыс иамоу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыԥҟарақәа дырдырроуп иахьатәи ҳус ҵакыс иамоу, нас ҳрыҳәоит ахәмарра анҵәалак ашьҭахь ашкол хәыҷқәа рҿы, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа абри аҩыза ахәмаррақәа мҩаԥыргаларц азыҳәаны. Даараӡа исгәаԥхоит ацашьа, афестиваль, иаҳҭахуп абри аԥыхьаҟагьы абас иҟарҵалар, убри даараӡа аҿар еизнагоит ҳәа убас сара сгәы иаанагоит, иҵегь ҳазыԥшуп. Ахылаԥ ахыхра ҳахәмарт, абыржәыҵәҟьа ҳалгеит убри, ҳалекциа ҳазыӡырҩуан. Мықә ашҭа еиҿкааз афестиваль аҟынтәи аҩныҟа ацара иахыццакуаз ауаа ҟамлеит. Зегьы зҿлымҳара ду рзацын. Аԥсны ахы-аҵыхәа ирыҵанакуа ашкол хәыҷқәа мышкы иалагӡаны ирбаз-ираҳаз маҷӡам. Аԥсны акультуреи аҵаси ақьабзи жәлар рҟазареи рытрадициақәеи рыдҳәаланы аус зуаз ахырхарҭақәа рҿы рхы бзианы иахьаадырԥшуаз уи агәра унаргоит. Нала Чхьынџьариа-иԥа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.